Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Viewers, ami khan sob manu jane, ami khan Dimapur toh ekta commercial hub aro commercial city ekta ase. To etu kotha te loi kena ami khan la Dimapur te toh population bi bishi, aro ami khan janibo para toh ki ase koile toh ami khan Dimapur te toh beggars khan koile toh day by day aro moina moina bishi hoi jai ase. To ami khan etu la opor te yate aji NLTV team bi rail gate te aina ase. Aro yate apni khan moi la background te dikhi pa nishina, yate rail gate te beggars khan bi bishi borta jama hoina ase. To etu la opor te tahan laga yate Dimapur te aha toh kote para aishe, nohoile bi tahan laga motive tu ki ase? Aro tahan yate Dimapur te enaka bhik mangi na bohi thaka toh tahan kiman saal hoishe? Etu khan la opor te ami khan ekta duita hudi kena apni khan ke bi janai dibo. Viewers, ami khan yate NLTV team beggars khan laga opor te interact kura time te ami khan yate janibo para toh ki ase koile toh, kunba society nohoile kunba church khan yate tahan ke aina bhat khan khilai ase, nohoile bi tahan ke enaka chuli khan kati dibo, nohoile bi tahan ke medical treatment khan di ase koina ami khan dikhi pai ase. To etu laga opor te yate tahan laga pastor, society jintu church ase, tahan la pastor bi ami khan la samne te ase, tai ke bi ekta duita ami khan hudi sabo. Apni koi dibo paro, apni khan tu ki laga kuntu church para ase na? Moi khan toh Life Square Church, Chumukedima para ahi ase. Acha, to apni khan tu enaka beggars khan ke treat kura tu nohoile bi enaka food khan provide kura tu kiman de kiman provide kuri ase? Mohan monthly toh ek bar hi ahe, hoile bi mohan it's been almost 2 saal nishina hua ase, mohan yate every month aha toh mohan without fail ahe mohan. Acha, to apni khan enaka provide kura tu apni khan la main motive nohoile bi ki bhabi na enaka kam kuri ase na? Mohan la main motive toh mohan morom na, human being na, mohan Naga manu khan ke nasai kena plain manu khan hoishe koile bi manu he ase, bishi manu toh homeless manu khan yate thake, etu karne mohan tahan ke Isor laga morom toh dikhabole nimite mohan yate ahi ase. Acha, to apni khan enaka kam kura tu apni khan la response, feedback khan kinaka ase beggars khan la side para bi? Ene aha tu response tu tahan nimite bishi bhal ase. Ene tahan ahi kena ek plate rice kha bi tahan khushi dikha tu mohan bi bishi khushi pai. Tahan ke smile kurna dikha tu na ki karne ahi na tahan bhat kha time te tu, "Aya, moi bishi din bhat kha na ho," ena kurna ahi na to aha time te tahan tin bar, char bar bi ahi na loi, etu kiman bar bi ahi na khabi koile bi mohan ene etu stop tu nokore moi khan. Acha baba, apni Dimapur te aha tu kiman saal hoise? 1 saal hoise, 1 saal 3-4 din hoise. Acha, to apni tu kote, kuntu jaga para ala ase? He? Kuntu jaga para ala ase? এইটোৱে ভাল আছে। কোন জেগাত ঘৰ? কামপুৰ। কামপুৰ। কামপুৰ, কামপুৰ। Acha, to apni yate aha tu ki karne aise? এই কাম কৰিবলৈ আহিছোঁ। Kila kam? যেই কামেই পাব। কাম পালেই কৰিব, হাজিৰা ল'ব। To etia apni kote thaki ase? এই ইয়াতে থাকে। Yate thaki ase? Acha, baba, apni kuntu jaga para ala ase? মই শিৱসাগৰ শিমলগুৰিৰ পৰা। Sibsagar? Shimulguri. To apni yate aha tu kiman saal hoise? ইয়াতে 8 চাল হৈছে। To yate ki karne ala ase apni? ইয়াতে মোৰ ঘৰ প্ৰব্লেম পৰা অহা আছে। To etia wapas jabo na najabo? যাব, পইচা পাতি নোহোৱা নাই এইটো বাবা। To apni etia kote bohi ase? আমি ইয়াতে য'তে ত'তে বহি থাকে। হয়। Acha baba, apni tu kuntu jaga para ala ase yate Dimapur te? মই তো গিৰিফ তে পহিলা থাকিছে, গিৰিফ তে থাকি কিনে ইয়াতে আহিছে, ইয়াতে আহি কিনে থাকি আছে। Acha, to Dimapur te aha tu kiman saal hoise apni? চাল তো হোৱা নাই, 3-4 মহিনা হৈছে, 4 মহিনা, 5 মহিনা হৈছে। To apni Dimapur te aha tu ki karne ala ase? এইটো বনাব কাৰণে আহিছে, হ'লে নাপাৰা হৈছে। To apni tu wapas ghor jabole ase na nai? নাই, যাব পাৰে, হ'লে বি এইটো বনাইছো ক'লে পাৰিব হ'লে যাব, না হ'লে নাযাব, এইটো আছে। To apni tu etia kote bohi ase? ইয়াতে বহে আৰু হয়, ইয়াতে থাকে। To viewers, etu thakishe ami khan Dimapur sheher te beggars khan increase hua laga upor te beggars khan yate tahan ke bi interact kurishe aro ami khan janibo para tu ki ase koile tu tahan tu alag alag jaga para nohoile bi alag alag state para, kunba Kamrup nohoile bi kunba Bokajan aro alag alag state khan para ahi kena yate ami khan Dimapur sheher te settle hoi kena enaka bhik manga laga ami khan janibo pari ase. To etu khan la opor te ami khan la district administration nohoile bi concerned authorities khan tahan sai de na nasai de, nohoile bi tahan etu khan la opor te check kore na nakore, etu bi sawal ekta uthi jai. Etu karne yate ami bi ekta kobo mon ja tu, etu khan la opor te tahan para bi ahina ground reality check kurina sai dise koile toh, check kuri dise koile toh, ami khan karne bi bishi bhal hobo. Aru etu hi nohoi kena ami khan yate age te apni khan ke bi dikhai dise ki Life Square Church pra Chumukedima, tahan toh Chumukedima laga ase, aro ami khan janibo para toh tahan monthly ekbar yate ahi kena beggars khan ke bhat khan provide kure, nohoile bi chuli khan kati dibo, nohoile bi kunba beggars khan health issues thakishe koile toh tahan ke bi treatment khan dibo aro check up khan kuri de. Aro etu hi nohoi kena yate tahan Isor laga kotha khan, nohoile bi yate Bible khan tahan beggars khan ke provide kura laga, dia laga, etu bi ami khan janibo pari ase. To ami khan etu laga opor te tahan la pastor ke bi huda hudi kurishe, aro ami khan interact kuram te ami khan janibo para toh ki ase koile toh, tahan laga main motive, nohoile bi tahan la main agenda toh morom dikhabole karne, nohoile bi tahan ke morom kha karne, bhal kam kuribole karne tahan enaka kuri ase koina etu bi apni khan ke janai di ase. To viewers, enaka news aro update karne sai thakibi Nagaland TV. Moi reporter Lembiba Sangtam with my video journalist Maran Toshi. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.